Хакасияда 2014 чылдаң сығара республика пазынаң чарадиина хоос сӧс устарына литература сыйыхтары пирілче. Андағ ікі сыйых кӧріл парған прозанаң поэзияда. Чиңісчілерге чӱзер муң салковай читірілче. Андағ сыйыхха пӱӱлгі марығ салтарынаң ікі кізі турысты. Культура министерствозы оларның аттарын адабасты. Республика пазы ӧнетін чарадығда хол салыбысхан. Поэзиядаңар Моисей Романович Баиновтаңар премиязы, аның премиязы, и проза, и драматургия полады Николай Георгиевич Доможаковтың. Пӱӱл ам Моисей Романовичтің премиязына турыс парды Лариса Петровна Катаева. А Николай Георгиевичтің премиязына Валентина Гавриловна Шулбаева. Валентина Шулбаева хакас драматургиязына улуғ хозым ит салған. Позының узынаң ол чиит авторларнаң литература лагерьлерінде чыл сай хынып ӱлесче. Драматургтар ӱзӱриинде, писательлер пірігізінің тоғызында ӧткін араласча. Ирткен чылда Валентина Шулбаева пьесалар чыындызын сығарыбысхан. Пӱӱл чайғының пастағы айында аның презентациязы онлайн оңдайнаң ирткен. Ікі уровень кір парған. Хакас тілінең паза орыс тілінең. Чуртас толғаныстары орыс тілінең «Судьба Исаака» адалча. А ікінҷі ойыны «Сын мӱӱзі». А мин пастирым сын мӱӱзінең, хайди ол, мин аны сағын алғам, ну, хаҷан ол тӧреен. Сын мӱӱзі хаҷанох пазыл парған. Лариса Катаева орыс тілліг поэт. Ол 2017 чылда аймах туста пасхан кибелістерін таллап алып, пірге сығарыбысхан. Ідӧк литература чолына пасхазын киріп одырча. 12 чайаачы ус ӧскір салған. Пӱӱлгі марығ чиңісчілерінің ікізі дее мындағ пӧзік паалаға турыстығ. Писательлер пірігізі мыннаңар марығда чииттерні аралазарға хығырча. Чииттерібіс пістің Карина Кулумаева ниме, Таня Чепсаракова. Мин оларды, Маша, Мария Окунева, Мария Окунева орыс таа тілінең пасса, ол мағат пазады. Мин хынадым прямо кӧӧктірібізерге пістіңнерді. Табырағарах кірзіннер союзха, пу ӧмеге, писательлердің, чайаачыларның. А кірбезелер дее, аралассыннар мындағ тоғыстарға. Ол име, олардың мастерствозы, узы чізе ӧзер. Хакасиядағы чайаачылар туразы пылтыр 70 чылын таныхтаан. Ол тус аразына кӧп чайаачы ус ӧс парған. Пӱӱн дее ол тоғыс апарылча.